خواتنا. Скучан жатын па Сәуле. Сәуле? Ава, ашы паса. Орал жеңгесі. Дәметкен келіні. Али. Шайда келіні. Азақтына, мына қалтаға қалай бер, ақтына. Ұлзада келіні. Әне келіні. Айгүлге қарағанда 500 теңге болады.
معايبل ما كست معايبل تيس كايبل دباسة سلطان برنامج أنا أشكرك.
бәрі қуанышта, бәрі не төртеу болып пісірдік, әменнің кеуіліне берсін, рахмет айттым үшеуіне, төртеуіне деп. Сол құдайым аман екен, аман сау, сол тойыңды тарқатқайсың, ағайын тоғанды аман қайтарғайсың, келінің бір өмірлі шүбірлі болып, шашу тойында отырғанын құдайым енді жанына. Сол өзіңе соған бір жақсы бақытты келін болсын, әке шешесінің жолын берсін, жасын берсін. Әрмеге денсаулық, ауыз бірсін, әрмеге денсаулық, ауыз бірсін, алып қыз ұзатып, дастарханымызды алып ол. Қазанымызда май қайнасын, құбанымызда май қайнасын. Сөрімізде артық шығар ойнасын. Әрме аман жұрын бақытты. Қош келіпсе деміз мималарға, қадемдеріңізге нұржы олсын, той құтты олсын, баршаға жүріс болсын, ағайын. Қош келдіңдер, мималар. Әрекеті қош келісі мималар, қадерлеріңіз күн ұржы олсын, қалар. Shoot it.
Алдағы семейлі адам болсын, құдайым. Еліміз тұрыш, адайым суға толсын, налар қалым болсын. Амин.
Сохамен тораш кисебиз ахыл сауыл бақытты болсын, балаларыңызға күл бітсін. Мына екі жаққа адал қызмет етсін балаларымыз. Сына Аллаһ. Sen ne kuran ay ay
خاينغش خاي صاجر تغنى ياي وزين اي مسام يخل اي ناي تشوق تنال سس تغنى ياي كمسنا ناي تطرغنا ناي عينان كزن تشج ماي شيزا كارماي اكزا كارماي كيزا تواغا كيفشات كارماي Алматыдан келіп тұр. Әрқайсымыз жақ кетіп тұр.
Allah'ın ömrümün sıhhatten yürünüz Şimdi buna ben sevipkir olsun, iki yaş koy, pozum çatlanıyor. O sonun acakası, ıhlas degen. O da gün karca bu acakası, ıhlas degen. Kudamın önesi bunu, Usman Ece. Pişantayım olsun. O, Birek Mırza degen vardı. Pişantayım olsun. Pişantayım olsun, degen. Bir şey tanıştıra böyle, o da gün ana kim? Timur. Timur var, neyse. Önesinin babası, Kudamın. Ano Arman babası Kudamın. Куанш. Ең үлкен дайсы. Нам сол дайсы. Кішкентай. Айтады. Оңго. Мына құрал, құлан дайсы. Сіз мен де сөйлеп болып отырайын. Мына үлкен ағамыздың баласы Қалман деген бір жаңа жоран. Бұл деген мына біздің үлкен бажан. Дәулетбай деген аты. Ağam bu bir oldu, sizlerin adam diye böyle kalmıyor. Yok sen zaman sıcaktan bu. Bunu baldızım mı? Bazen Oraz Bey'den atın. Baba da. Siz de Allah kate edeyim. Ağam her kayı unutuyor. Allah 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 Buraya manda şubalarsa bizde ha o masamız böyle ha manda da var mı? Var koyduk o bir. балаларымыз бақытлы, тақтылы болсын. Қызы қыз себепті келіп отырмыз, болмаса сіз қайда, ол біз қайда. Міне балалар бұяқты таныстырып отыр, қыз бұяқты таныстырып отыр, құдайым екі жақтың бір азаматы арсы болғай. Амин. Сіздер бетке мені жаңағы ұратын көргейсілер сіздер. Амин. Күйеу балаларымыз біздерге мейірлі болсын. Амин. Танысу бойынша мінекей дастарханыңыз толы болсын, дастарханыңыздың төрт бешін үш жақтай жиланбасын, барқұлы ағайын туған құрдасылар құдағайларыңызға жайыла берсін, тойларыңыз тойларға ұласын. Ал оң болсын әмеңізге, үмірлі шүбірлі болсын. Әлдір әлі болса енді жылы әлі тойында келе бергенбіз, бізімізді көтеріп атшабармыз деп дайырға қарай жеңге қарай дегендей. Ал енді танысуға келсек, бауыржан құдағайымның анасы
Жақсыбеке аты. Әжесі. Нағашы әжесі. Ауа, бұл келініңіздің туысқан сіңлісі. Мынау жаңағы бауыздау құдағайының ажағасының хайелі Зүлпия. Ажағасы бар. Тоқтабай деген. Яқ, дайсымыз тұрсықан ажағасының. Ауа, күйеуінің ажағасының хайелді. Мынау бауыздау құдағайыңыз. Шадылхан. Мынау бауыздау құдағайының үсі бауыздың кейінгі үшінші баланың несі. Екінші баланың Ерняз дегеннің. Хайелі Гүннара. Келіні. Келіні тұсқан. Абысынылы келіні. Абысынылы келіні. Мұна бауыздау құдағайының құрдасы болы ма? Үйдік келдім. Қоңсы дейдім. Ауа. Кен құрдасан болады қо? Мұна Тұрлықан қыз. Мұна үшінші баланың несі? Шадылханнан кейінгі келілер болам. Бек Мұрза деген аты Назира. Мұнау жаңағы атасының қолында қаған ең кішкентай балаң Рахат дегеннің келіншегі Алтынай аты. Маған кесеп Шадылханның енесінің туысқан сіңлісімен. Дая жапа баламын. Атым Нағима. Ешкімнен қорықпай танисың атын айтады жаңылы. Бірге армейский банкіне бірге істеген базарапа деген. Банкіне бірге істедік. Ол бізге туысқан. Ауа, кешіресіз. Бауыздау құдағайының бүкін ажапасы Бағдагүл деген. Туысқан. Бұл кісі екінші ажапасы Айгүл деген. Мұнау Қазақстандағы қонағымыз ең кейінгі құдағайының сұрттыққан қызы Шайда деген. Ауа, сіңілісі. Некеш? Мұнау жаңағы құдағайының үлкен несі ажағасы, қуаныш деген ажағасы бар, соң үлкен жеңгесі Тазагүл деген. Мағау, көзін ұқса береді. Келін болам. Келін болам. Ең сойын. Мұнау ең кішкентай анасының қолындағы інісінің несі. Келіншегі аты Эльмира деген. Құрал деген інісінің айты есі. Ал соңмен біз қыра қолынды. Бұл қарайында алпыс жылықта тұратын ба? Пиязгүл деген мен падруға. Сіз жешеміз табыздан келіні. Табыздарға келіні. Бұл достым бұл армейский банкіде бірге істеген. Мені сыңды. Мұнақтан баста менен Айнашының абысындарын таныстырсыз. Мұнау Мариям деген үлкен келіні ұсы үйдің, Наратапамның үлкен келіні бұл Алматыда тұрады. Шаңырақ үлкен келіні. Нетбай күйін аты, өзім аты Мариям. Мұнау екінші келіні. Құлаңыздың ең үлкен ағасының. Жәдігердің әкімнің. Мұрадиннің келіншегі. Алматыдан келіп. Алматыдан келіп. Райса аты, Райса. Екінші абысыны, Айнашқа. Мұнау да үшінші абысыны, Жәдігер деген келіншегі, Жәдігер деген үшінші баласы болады. Бұл да абысыны. Төрт баланың үшіншісінің келіншегі. Аты ұлдар. Үш абысыны бар, Айнашқың. Мұнау сол Нағатапаның бір қызы. Айнашының қайын. Ең кішкентайы. Ең кішкентайы. Зина. Мұнар бәрі Алматыдан келіп отырсыз. Алматыда тұрады. Зина, Лакен, Зива. Үлкені бұл, одан үлкені. Екі үлкені апамыз өтіп қалды. Ала енді Алман жарқасын. Рая апа деген осы үйдің ең үлкен қызын соның қызынан дәрсі. Сондай Алматыдан келіп отырып қыздар. Неге тойға келіп отырып қыздар. Айнашының запасы бар.
Туған нағашысы болды, жаңағы апамыздың інісінің әйелімін. Ақтөбеден келдім. Мен генемнің інісінің әйелімін. Шешемді айтып болу керек. Құдамыздың шешесінің туған жеңгесі. Шеше тарапты. Сол әйел. Ажапасын кейін апасы. Аллағанның қатылы шүкір десең, алынан зұп деп шығады. Не болса ол деп? Ауа, мені. Шүкір апам деген. Қалған айтын. Айтын. Тағыдаштаға жеңгесі. Құрым ма? Айнашын жеңгесі демекші жеше сіздің құдағыңыз емес пе? Айнаштың мамасын туысқан сыңысы. Ағаш апасы. Біздің жеңгеміз, әкеміздің баласын келіншегі. Әке туысқанлар. Әке туысқанлар. Мен де әке туысқанның келіншегі. Мен жаттан еді ол бәрі көрді ебір қатар. Енді көрді сағысты көрдім дейінші. Құқтаңыз, ана қызды таңыстырың, мұна кәзді таңыстырың, бәрі бұсын ең екі. Бәрі бұлар кім екен біліп отырған. Мұна үсіне келді, құдаңыз бар ма? Құдаңыздың шешесі бар. Мазалай же өзіне, ой, пәленкесі жетін. Сол әжесінің сіңлісі екеу де. Мұзға кетіп менің мамам, бекеші ғой, мамам сіңлісі. Бұя үлкені, бұя үшісі. Апаны сіңлі. Егі өтірсан апасын. Әрмесіне болу. Желіміз. Бәркеде бірге сіңлі. Олар сіз мерекеміз өтпейді деп бәй? Сіз мағаны сіңлі. Оны айтпады ма айтпады? Ауа? Айтты ғой. Айы, не? Ағалар кейін тақсады. Енді көр сұрады бұл, ең сұрады бұл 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 Менің айтам ғой, шайымен айтам бақты алмында. Я, мұнжақ айта жақын. Ана құтан айтам. Ана құтан айтам. Өзі бұл. Құлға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 ғ
Рахмет.
Thank you.
Я хочу.
рахмет, сүйін әлтімас. Мен еді башқайлы. Пшат шап деген жоқ. Жоқ, рулып сіңесті. Ай, жәрдемім жоқ па? Жәрдем жоқ. Ай, жәрдем сақпа, жәрдем жоқ. Қарап тұрғанда ішеміз, а? Ауыр. Шүкірапа, өлі біле жуасаң әзі. Спасибо.
Пусть не капитан Шавель.
I'm
Ай, да,
Құдайым мына дастарханның әрқашан қуаныш Құдайға жайлай берсін. Мына екі баламыз бақытты болсын, өмір жастары ұзақ болсын, көтеріліп жатқан шаңырақтары биік болсын, терезесі тең болып келеді, несі терезесі тең болып ырысқын несібесі мол болып, Алланың берген жасын жасап, Құдайым осы қайным менен келініме қызметі бұйырсын, сол келесі жылы әлдилегін немере тойына келейік, Құдайым ендігі жағында. Амин. Той тойға қызымыз бен бағамыз себеп ағайын болатын барлық болсын, бақытты болсын, өнім болсын. Екі жаққа теңдік қызмет берсін. Әр кезде болса, аузы сүтпен осындай жақсы саған сүйіп отыра берсін. Ал, енді алай қалдым, ал кеттім. Қаларымызды дауым еттіріміз. Құдағай апаларымыздың құрметтеріне мархымат қала берді. Алматыдан келген меймаларымыздың құрметтеріне аяқ көз қайта барасың деген бір тамаша әніміз болады. Мархымат қала. Шүкіржан апамыздың сұраулары бойынша бір құдағайларға бір ләзгі болсын деп сұрамын. Әрекет!
Ayna şapa yoş kayda. Thank you.
рахмет тойларыңыз табайсын. Yeah.
Ислам сенім жеткерсін. Осындай тойға. Azlardan kanatında
Амин.
Құдайым құтты ұғай, әкеліні құдайым қызымдайы қызмет етсін, екі жаққа бұйырсын, екі жақтың қызметі аман болсын, сау болсын, құдайым сол немере сүйсін,
Ya, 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 ya
атасының шешесі. Енді бұл өлер айтқанда ауыздарын ашын Бұл жағында 5 сыр айы тойына келе берейін.
Ay, bu bir.
Алтын жоқ сүйелеп қойып қойып келдім. Бұнара. Саду. Көргені сәлем бұзу болсын, құдай ұдасан тормыз. Әуі, қарамын, кеткенін келмей кемізің толғай ұттайым. Үйіңе берегет бірге үшін ұзайсын, жаның жайсын, түбің бір шақан мұң болып, ақылық көріп, арқылап, құлып көріп, қуалап жүргінде Алла тағала денсаулық берген. Еліміз тыныш болғай, бәрхама аман болғай, ұсы семья кесек тойға келейік. Мына алматыдағылар аман келіп, аман қайтқай құдайым тойды көріп. Хәмеміз апақ шапақ нағаттай қатынасып, осы қыз менің ұлдың себебінен туысқаннан бетер болып қатын сая Қостарымызды дауым еттіреміз, мархамат. Құдағайларымызды құрметтерді. Yes, I'm the Almighty. Shoot 'em all in the sky.
Thank you.
Рахмет, баршаңызға жақсы уақыт болсын.